Mo kantris oli stap step in blong sapotem Vanuatu blong tekem isu blong klaemet jenj i go long International Court blong Justice. Long wik ya Germany hemi kam olsem wan long ol 18 co-drafting kantris blong ICJ resolusen long United Nations General Assembly. Minista blong Klaemet Jenj, Honorable Ralph Regenvanu, i se bambae hemi gohed long wok blong mekem sua se ol developing kantri oli mas resilient long klaemet jenj. Hemi go blong finisim tingting ya we hemi bin statem long 11 Legislature taem hemi bin stap olsem Minista blong Foreign Affairs. International Court of Justice i mas mekem wan advisory opinion long isu ya blong climate change mo climate justice. Yumi stap lobi wetem evri kantri long wol blong traem blong mekem se oli sapotem tingting ya. Taem yumi go long vot long next year, early 2023, bambae majority blong members blong United Nations General Assembly, yumi nidim about 100 countries blong mas vot yes blong International Court of Justice stap mekem wok ya. Next week taem mi go long Egypt, hemi blong lobi wetem, mitim ol ministers, ol prime ministers blong different countries, blong talem se plis yufala sapotem mifala from reason olsem, reason olsem. And then yumi stap wok towards early next year, taem bae gat vot. Mifala luk se naoia bae yumi save winim vot ya from yumi gat sapot blong 90 countries finis. And mi glad tumas se mi wan we mi bin inisietem tingting ya long 2019, mi save kambak long posisen ya naoia long November 2022, blong mi finisim wok ya. Wan long ol mein konsen hemi blong ol developed countries oli mas givim mane i go long ol developing countries we oli stap kontiniu blong fesem ol natural disasters. Yumi we yumi wan developing country we yumi no gat mane, yumi stap traem blong kam antap blong mekem development, be effect blong wanem we ol kantri we oli develop finis oli bin mekem long climate, i mekem se i stap kilim yumi, yumi no save kam antap. So long Paris Agreement long 2015 we yumi bin atendem o yumi saenem agreement ya wetem evri kantri long wol except US, evri kantri bin agri se yes, i tru. Yumi luksave se ol rich kantri oli bin mekem problem long ol poor kantri, therefore ol rich kantri oli mas givim mane i kam long ol poor kantri blong helpem olgeta blong develop, blong yumi save bildim ol gudfala rod, ol gudfala bilding we saeklon i no save kilim, blong yumi save mekem development blong yumi kam antap. Be olgeta oli mas givim mane long yumi from olgeta nao i mekem problem, i no yumi. Yumi neva kosem problem ya. Yumi neva emitim carbon i go long air from yumi no gat eni, yumi no yusum diesel tumas long ol samting. Ating ol trak nomo wetem electricity long Vila mo Santo. Climate change miting hemi stap gohed, mo evri kantri oli mas mekem wan joes blong katem daon amaon blong ol nogud gas o spolem future generation wetem ol natural disasters. His Excellency President Nikenike Vurobaravu hemi stap naoia long miting ya. Honorable Ralph Regenvanu bambae hemi livim kantri long Fraede wik ya blong go joenem climate change miting long Egypt. Esen Jack, VBTC News.